Bernez Kloareg, skiantour meur, ezel eus Akademiezh ar skianchoù, ur vuhez gouestlet en ur mod d'ar bezhin 'vel ma vez lâr 'ba Bro-Leon, peotramant d'ar bein 'vel ma vez lâr 'ba Vro-Vigoudenn, d'ar pezh a vez digaset d'an dud, d'al loened, d'an natur gant ar bein, d'ar pezh a zo da gaout e-kreiz ar bein. En abadenn-mañ 'vo komzet touchantik diwar ADN ar bein, just war klask ADN ar bein a zo klask mont pell, pell, pell 'bar vuhez a zo bet war an douar gwechall-gozh. Ha sed ar pezh 'momp vont da wel en abadenn-mañ, enrollet amañ 'ba Rosko, lec'h ma 'z eus degadoù a skiantourien deuet a-wechoù deus ar bed a-bezh o klask war an dachenn-se. Met da zigatañ, Bernez, lâr deomp peseurt mod out te e darempred gant ar bein? Oh, un istor gozh eo, hein? Amzer zo. 50 vloaz, a lavarfen. Va zad-kozh a oa ur bezhiner. N'eus ket anvet va zad-kozh, met pezh zo, va zad evel-just en doa ar vicher bezhiner en e gwad ivez, hein, en un doare. Evitañ d'ober traoù all, ne oa ket bezhiner. Setu Bon, pa oan e termen, ni oa, ni zo aet da zastum pein bosik e Penmarc'h. Soñj 'm eus deus ar maread-se, bon, e-pad an hañv, hein, evel-just, hein, e-pad ar vakañsoù hañv. Hag gant ar bein bosik-se, ar bein bosik-se a veze gwerzhet d'ur fritur bennak, 'meus ket soñj pehini, evit ober boued, enfin, penaos, bleud evit al loened resis, quoi. Setu an aze oa just a-raok va bachelouriezh. Ha goude-se on aet war traoù siriusoc'h, on aet war-zu dastum ar Baol, pe an tali, an tali moan evel ma vez lavaret e Bro-Leon. Hag bon, evit ober an arc'he e ranker kaout ur vag. Setu ni hon oa ur vag bras a-walc'h, hein, 3 metrad penn dra-se, timig muioc'h matre. Hag ivez ret e oa kaout ur pigouilh. Ur pigouilh a zo ur vals e penn er penn-bazh hir, hein, 4 metrad d'am soñj. Ha gant ar pigouilh-se e veze trouc'het an tali ha goude e veze dastumet ar vag evit kas dastumet ar bein da gas anezhañ er vag en-dro. Hag da gentañ tout evel-just oa ket aes-tre ganin, hein, met bon, dindan ur bloaz em eus desket gant ar skiant-prenet e teskez buan a-walc'h. Hag ben, evel-just an dra-se deus paeet va studioù, enfin va studioù, argent de poche, hein, a vez lavaret, mais bon, memes tra, peogwir e oan o chom e Roazhon da gentañ ha goude e Paris, e Institut agronomique. Setu gellet em eus, allez, lakaat amann e-barzh an toazennoù. Setu war da studioù 'voes, met distreiñ a rez bep an amzer 'bar vro just war evit mont da zastum bein ha paeiñ un tamm da studioù. Oh ben, pas d'an hañv nemetken, hein, pas d'ar vakañsoù hañv, da lâret eo miz Gouere, miz Eost, quoi, un peu un timig deus ar penn kentañ miz Gwengolo. Mais memes tra, bon, 2 viz hanter, quoi. Setu peadra e oa ja, da zavetiñ, da sevel un tamm arc'hant. Petra 'n eus plijet dit 'bar vicher-se, peotramant 'bar bein? Oh, ar pezh he deus plijet din a zo bezañ war vor, deus un tu. Hag ouzhpenn-se, enfin, soñj 'm eus e oan oc'h hunvreal ouzh ar bed, ouzh ar bein, hein, ouzh an tali, ouzh ar baol. Da lâret eo, bon, e-pad an nozvezhioù e oan kaout hunvre deus an arc'he, quoi. Bon, setu, ya, plijet he deus din. Bon, ouzhpenn an darempredoù gant an dud tro-dro deomp, hein, bez' e oa bezhinerien c'hoazh o tastum bein gant ar pigouilh, bez' e oa ur paotr anvet Durand, eus ket soñj e anv bihan ken. Hag bon, bah voilà, darempred gant an dud-se. Darempred gant va mignoned ivez en un doare, peogwir an dra-se e oa un dra ispisial da oa ket ur bern tud oc'h ober an dra-se, quoi. Ure teus pa d'an noz deus ar bezhin, deus ar bein, an dra zo drôle. Ha penaos 'vez deus soñj dit? Mont da studiañ ar bein. Ben, normal eo bet en un doare peogwir bon, bez e oan e-barzh ur skol ijinour, hein, un institut agronomique e Paris, just a-walc'h. E Roazhon da gentañ evit ar prepa, ha goude gellet em eus mont betek ar skol-se. Hag evel-just e oan dedennet gant al labour-douar dre vras, met gant, enfin, kentoc'h gant ar biologiezh, a lavarfen, hein, peogwir sañset e oa ar skol evit ar skol ijinour evit ar biologourien, quoi. Hag diouzhtu on bet, just a-walc'h, em eus klasket gouzout perak ha penaos, petra e oa er bezhin, quoi. D'ar mare-se e veze ket gouiet kalz, quoi. Setu, ben, benn ar fin, em eus divizet en em spesializat war an dra-se hag e studiañ ar bein. Ha petra 'teus kavet da zigatañ? Ar pezh, ah, bon, dedennet e oan gant ar biokimiezh ar bein, pe biokimiezh ha fizikokimiezh ar bein. Peogwir er bein, enfin, ar bein a veze implijet evit ober iod da gentañ ha goude alginat, enfin ar bein du da nebeutañ. Setu em eus bet c'hoant kompren da betra e servije ar molekulennoù-se evit ar bein e-unan. Peogwir evel-just, tennañ iod pe tennañ alginat pe tennañ evit implij gant mab-den, se zo un dra. Met an dra all eo kompren da betra e servij an iod hag an alginat hag molekulennoù all evit ar bein e-unan. Hein. Da betra e servij e biologiezh ar bein. Da lâret eo ma gomprenomp mat, atao e Breizh e vije lakaet 'baoe pell bein war ar parkeier da zigas nerzh ha molekulennoù zo d'ar parkeier. Te 'teus klasket kompren da zigentañ petra a vije digaset d'ar bein e-unan ha n'eo ket an traoù er-maez eus ar bein pe tro-dro d'ar bein. Ya. Resis, me 'm eus bet c'hoant kompren da betra e servije d'ar bein. Ah bah, hag, bon, tamm ha tamm evel-just on eus bet ar responchoù. Ha just war peseurt responchoù, petra 'teus kavet? D'am soñj ez eus tri dra d'an nebeutañ hag ur bern traoù, met da geñver ar molekulennoù a oan dedennet ganto, iod, alginat, fukan, a zo, bon, dont a rin war-dro war an dra-se. Ar re-se a servij d'ar bein evit tri dra: lakaat ar c'helligelloù da vezañ liammet asambles, deus un tu. Pouezus eo evit diorrenadur ar bein, bon, développement a vez lavaret e galleg, ha pouezus eo ivez evit difennadur ar bein a-enep ar stress, da lavaret eo ar c'hleñvedoù, hag ivez ar stress a deu gant an endro. Setu tamm ha tamm hon eus prouet an dra-se, enfin, bet on bet don a-walc'h war an istor-se, war an istorioù-se, hag bon, an dra zo sklaer bremañ, koulz er bezhin du, pe hon eus labouret war tali moan, tali bebol deus un tu, hag ivez war Chondrus crispus, an teil piko. Setu, hag memestra eo, lakaat ar c'helligoù da vezañ liammet asambles, diorrenadur, kompren penaos e tremener deus ur zigot betek ur blantenn a-bezh, hag en em difenn a-enep ar c'hleñvedoù pe ar stresoù, forzh peseurt stresoù, hein, pe biotik, ma vez da lavaret eo biologel, pe abiologel, abiotik. Petra n'eus digaset, ha n'ouzon ket pe d'an natur, pe da vab-den, pe d'an industriezh, ar pezh 'teus kavet aze? D'am soñj ez eus daou rummad deus un, enfin, me zo, ben, c'hoant em bije komz deus gouiziegezh, hein, petra en deus digaset an dra d'ar skiant, quoi, en un doare. Hag ivez deus an industriezh, an dra zo un afer all, met bon, liammet eo, evel-just, hein, ne c'hell ket bezañ diliammet. Ma krogfen gant ar skiant. Ar pezh hon eus graet ni amañ e Rosko, hein, hag a zo. Stud, bon, enfin, an dra-se 'neus graet adalek ar bloavezhioù 75 pe dra-se, a zo studiañ ar genom pe ADN ar bein. Ret eo kompren ez eus teir seurt bein. Bein ruz, bein glas, bein du. Hag setu ar pezh en deus digaset deomp, enfin, ar pezh en deus diskadet deomp studiadenn ar bein, enfin studiadenn ADN ar bein, a zo kompren orin ar plantoù hag emdroadur ar vuhez. Da'm soñj e ranker displegañ un tammig an dra-se, hein. Ar plantoù zo ganet, enfin zo bet krouet, a zo bet, ya, krouet er mor. Bein e oa. Hein. Evel ar vuhez zo ar vuhez zo bet krouet er mor. War an douar. Ar vuhez zo bet krouet er mor. Mais ma choman gant ar plantoù a zo tra a zo gouest da gemer gouloù an heol hag ober danvezioù organek gant an dra-se. Hag ar pezh a vez graet eo gouloù an heol a vez a za betek penaos ur plast, hein, plastoù. Hag ar plastoù-se a zo bet digaset gant ar cyanobakteri. Setu ar pezh a zo c'hoarvezet eo. Bon, ar pezh a c'hellomp ni kompren bremañ, ur cyanobakterienn he deus graet ur symbiosis, ur symbiose gant ur protiste. Hein, bon, protiste a zo un anv un tammig fourre-tout, mais bon, a servij memes tra. Hag ar protiste, ar symbiosenn-se, ar symbiosenn kentañ vez lavaret, deus roet lañs d'ar bezhin ruz ha goude d'ar bezhin gwer. Hag setu, hag ar bezhin gwer war-lerc'h he deus roet lañs d'ar plantoù-douar. Mais enfin, lakomp 1000 milionoù a bloavezhioù war-lerc'h. Hein. Setu, ma teuomp en-dro war ar mare e lec'h eo bet krouet an symbiose a zo er miliard, 1.5 miliard a bloavezhioù zo. 1500 milion a bloavezhioù zo. Kousor vi ar bae, vel mar vilar bar vro Vigouden. Kousor vi ar bae? Kousor vi ar bae, kousor vi bae gwaien. Ah, ya, evel just. Evel just. Setu pa soñjer mat memes tra. Bon, enfin, tud a studi, a gustum studiañ, hag just e pouezus kenañ, hein, istor mab-den, hein, istor ar primat. Bon, an dra-se a gas ac'hanomp en-dro war an amzer dremenet lakomp 5 milion a bloavezhioù zo, quoi. Ni zo gouest gant ar genomek da vont en-dro war an amzer dremenet, allez, 100 gwech pe 300 gwech pelloc'h. Ret eo keñveriañ ar genoù deus ar bezhin du, ar bezhin glas, ar bezhin gwenn, ar an anevaled, ar bouetoù-sek, ha tra-se. Hag ar re c'hellomp data orin ar plantoù gant an endosymbiose da lâret eo ur cyanobakteri, pe ur cyanobakterienn, hag ur protiste deus roet lañs, bon, lañs d'ar bezhin ruz ha d'ar bezhin gwer. Mod all, bez eus bet ivez un eil endosymbiosenn hag a oa graet gant ur c'hellig a vezhin ruz, gant ur protiste all n'oa netra da welet gant ar protiste kentañ, hag an dra-se deus roet lañs mod pe vod d'ar vezhin duz, d'ar vezhin du. Setu meur a seurt bezhin a zo hag int memes tra disheñvel a-walc'h da geñver ar genetik. Just evit goût ma 'm eus komprenet mat tout pezh teus kont deomp aze. Ma seller pizh deus ADN ar bein, benn ar fin e seller pizh deus un ADN a zo kouzh spontus war an douar, unan deus ar re gentañ a zo bet bar vuhez, hag eñ ez eus un tamm ivez deus hon ADN deomp-ni. Hag eñ eus traoù boutin a vez kavet ba ADN ar bein, ADN al loened hag ADN an den hiziv an deiz. Ne lavarfen ket an ADN-se zo kozh. Peogwir eo an ADN a-vremañ. An ADN a zo bremañ war an douar, hein, war hor blanedenn. Si n'eo ket ken kozh-se. ADN a-vremañ eo. Met pezh zo ez eus moaien, ya, dont en-dro war an amzer dremenet. Met an dra-se zo bet a zo keñveriañ, n'eo ket ADN fosil a lavarfen, hein, tamm ebet. An ADN a-vremañ. Met bez ez eus moaien adsevel en-dro istor an emdroadur e-pad milionoù a bloavezhioù, a lavarfen miliardoù a bloavezhioù memes. Se zo un dra. Evit respont d'an eil goulenn e peus graet, ya, pa vez studiet an ADN-se, an ADN ar bezhin, e vez komprenet diouzhtu ez eus teir rouantelezh, a lavarfen, trois, penaos e galleg, trois royaumes. Hini an anevaled hag ar boued-touseg, hag a ne ra ket photosynthèse, n'eo ket gouest da gemer gouloù an heol hag ober danvez organek gantañ. ADN, non, ar rouantelezh ar plantoù pe ar plantoù dre vras, met hag a zo bezhin ruz, bezhin gwer ha plantoù douar. Hag ADN ar non, rouantelezh ar bezhin du a lavarfen, hein, met e-barzh ar bezhin du-se ez eus ivez an diatomée, tra evel-se. Met ar pezh he deus souezhet ac'hanomp un tammig eo benn ar fin an anevaled. Bon, a zo un tammig tostoc'h ouzh ar bezhin, enfin, an anevaled a zo tostoc'h an eil ouzh egile eus ar bezhin, kentoc'h evit ar plantoù. Setu, en un doare, liammoù a zo etre an anevaled hag ar bezhin, forzh peseurt bezhin e vije, hag ar plantoù. Hag an dra-se a sinifi kentoc'h he deus ar plantoù ijinet ur bern traoù evit bezañ gouest da golonizañ an douar. Pa lavaran an douar, eo an douar hag a zo Sec'h. Sec'h, hein, n'eus ket dour ennañ. Enfin, tamm dour, met n'eus ket kement-se, quoi. Setu ar plantoù o deus ranket en em emdroañ resis en un doare don, hag setu perak e veze lavaret atav anevaled ha plantoù o deus tra da welet asambles. E gwirionez n'eo ket benn ar fin o deus traoù da welet asambles peogwir ez eus ur vazenn kumun d'an holl genoù e forzh peseurt rouantelezh a zo. Hag an den, hag hon eus ni e-barzh hor groc'hen, e-barzh hon ADN, un dra bennak a zo boutin gant ar bein? D'am soñj, da nebeutañ 50%, ma n'eo ket 60% deus ar genoù a zo ar memes re e-barzh an anevaled, da lâret eo ar mab-den, ar plantoù hag ar bezhin. N'eo ket ken disheñvel-se, hein, ar genomoù. Evel-just n'eo ket resis ar memes genoù, hein, en em droet o deus, met bez eus moaien sevel en-dro, enfin, pe adwelet en-dro, an dra-se a zo ar pezh a vez lavaret genoù homologues, da lâret eo o deus ar memes orin. Goude ez eus un tamm spéciation, gouennadur a lavarfen. Met memes tra ez eus moaien anavezout anezho evel ma vijent o tont deus ar memes gen pe deus ar memes protein. Hag an 40% deus ar re all a zo disheñvel, hein, mod pe vod. Pa selaouan aze mod-se ac'hanout, kavan-me sebezus, boemus, barzhonegus, n'ouzon ket ma vez moaien da lâr an dra e brezhoneg, met tenn a ra, digas a ra soñj din deus skiantourien all, astrofizikourien, doare Thich Nhat Hanh, da skouer, pa vezont o klask stered hag a zo pell, pell, pell deus an douar, benn ar fin e veajont e-barzh an amzer en ur mod, pa oa ganet an hollved. Te, Hag eo 'teus ket graet un tamm ha memes hent pe memes labour pa veajez e-barzh ADN ur vezhinenn e veajez e-barzh an amzer ha pa oa bet saet pe krouet ar vuhez war an douar, war hor blanedenn. Ya, an astrofizikourien, ma 'm eus soñj mat, a c'hellont beajiñ betek krouidigezh an univers, da lâret pe krouidigezh bon, ar planedenn Douar, hein, hag a zo 14 miliard a bloavezhioù zo. Ni zo gouest da veajiñ betek 3 miliard a bloavezhioù zo. Pezh n'eo ket fall dija. Pezh n'eo ket fall dija, pa soñjer just a-walc'h evit emdroadur ar primat hag a zo nemet 5 milion pe lakaomp 7 pe 8 milion a bloavezhioù zo. Setu miliard, milionoù. Ya, hag an dra-se n'eus ket me, enfin, ni, me pe ni, hon deus ket merzet an dra-se diouzhtu. Hein. Hag ar pezh a zo, an troc'h bras a zeus bet, a zo teknikoù ar genomik, quoi. Aze, gant an teknikoù bremañ, e c'heller mont don e-barzh ar genomoù, e c'heller ober ur genom dindan ur sizhunvezh, padal 20 vloaz zo e oa ret 6 miz evit ober ur gen nemetken. Bon, ya, tamm ha tamm, setu ar pezh a reomp. Digas a ra soñj deomp ivez penaos omp, enfin, ar vuhez zo ganet bar mor, ban dour, pep den war an douar ivez a zo ganet en ur mod ban dour, pa vez ba kof e vamm. Ar vuhez a deu diwar an dour pe diwar ar mor dre vras. War da veno, petra zo da c'hounit diwar ar skiant-pren-se evit da zigentañ evit mab-den, evit ar yec'hed, evit ar boued, evit hon doareoù da vevañ? Bez eus daou dra da c'hounit, gouiziegezh, hein, da lâret eo kompren ar c'hoarvez. Me 'm eus klasket displegañ ar tammig. Hag ivez implij traoù ar mor evit an anevaled pe evit mab-den, hein, pe memes evit ar plantoù. Setu aze em eus c'hoant dont en-dro un tammig war ar pezh hon eus graet gant al labourvaoù Gwemar, hag an dra-se hon eus graet adalek ar bloavezh, enfin, penn kentañ, oh, pe fin ar bloavezhioù 80. Ya, daou lâr piv voe al labourva-se Gwemar. Ya, al labourva-se a oa bet krouet gant ur paotr anvet René Hervé, a oa ur paotr o tont deus embregerezh Roulier. Hag bon, embochet e doa ur paotr deus Penmarc'h, hein, bon, an dra zo souezhus, mais Douar zantel ar vro. Ya. Anvet Jean-Claude Yvain. A oa mab ur pesketer, setu oa ket mab ur bezhiner, ne oa ket. Enfin, me ne oan ket mab ur pesketer, mais mab kozh er bezhiner. Setu Jean-Claude zo deuet da welet ac'hanon aze, e tispleg din aze, bon, ba, aze e vije tennet e veze molekulennoù deus bein bosik, resis, hag e vezent skuilhet war ar parkeier, hag e veze notennet memes enfin, traoù mat evit ar kreskiñ enfin, kreskiñ Plantennoù. ar plantoù, hag ivez difenn ar plantoù. Ha d'ar mare-se ne ouie ket ha ne ouiemp ket perak e oa evel-se. Ha me da gentañ em eus lavaret dezhañ, oh ba Jean-Claude, ma non, n'eus abeg ebet e vije ar bein efedus war ar plantoù, peogwir ar bein a zo bet ganet er mor hag ar plantoù, ben, deus ket gwelet ar bein a-viskoazh, bon, pe o deus gwelet ar bein e oa ar miliard bloavezhioù zo, quoi. Bon, setu da gentañ oan ket re trec'het da genlabourañ gantañ. Met benn ar fin, tamm ha tamm, hon eus dizoloet e oa deus ur volekulenenn anvet laminarine, bon, ne ra forzh, eztennet deus laminaria, hein, setu perak e vez anvet laminarine, enfin dizoloet e laminaria, en talimoan, resis. Hag hon eus komprenet just a-walc'h ar volekulenn-se a va gouest da lavar d'ar plantoù, da lavar, hein, bon, lavar, d'ar plantoù e oa taget gant ur c'hleñved bennak. Padal ne oa ket taget, resis, met evel ma vije bet taget gant ur c'hleñved bennak. Hag ar plant-se, forzh peseurt plant, hein, an ed, ar sivi, gwez frouezh ha traoù-se, ar plant-se a en em lakae d'en em zifenn pe da vezañ kentoc'h war evezh, kenkas e vije deut ar c'hlañvez war-lerc'h. Ha pa deue resis ar c'hlañvez war-lerc'h, e oa ez eo kalz buanoc'h evit en em zifenn, e oa en un doare goudoret. Hag setu, labouret hon eus pad bloavezhioù gant Gwemar hag e labouromp c'hoazh, enfin bon, bremañ eo bet un timig war gil, met labourat a reomp gant ur bern embregerezhioù all resis war an istorioù-se. Da lâret eo, en un doare vaksinadur ar plant. Deus un tu, hag vaksin ar plant, ni hon eus, evidomp, evel just, eo bet lakaet da vezañ homologet gant ar Commission européenne hag ar wech kentañ deomp, hein, ni, ar wech kentañ evit ar Commission européenne, homologiñ un dra a oa stimulañ an défense naturelle, hein, ar plantoù. Pa lavarez vaksin ar plantoù, an dra a dalv e vez cheñchet an ADN, cheñchet un dra bennak en diabarzh, e-barzh ar plantenn? Non, tamm ebet. An dra zo war ADN ar plantoù, ar c'hapasite d'en em zifenn a-enep ar c'hleñved a zo e forzh peseurt ADN, mod all ne vije ket a blant ken. Setu n'eo ket un OGM resis, hein, un organisme génétiquement modifié. Ar pezh, met pezh zo e vez penaos e vez lakaet ar genoù d'en em exprimañ, hein, hag e vez lakaet ar proteinoù da vezañ synthétisé, quoi. Setu n'eo ket un OGM tamm ebet, met un dra a zo inné, hein, e-barzh ar plantoù, da lavaret e gwirionez e vez lavaret an immunité innée, hein, immunologiezh a orin, hag displeg, enfin, implijet e vez ar perzh-se gant ar plantoù evit goudoriñ anezho. Se zo evel un timig, ben just a-walc'h, hein, d'ar mare-se, bon, lakaomp e fin ar bloavezh 90, 90, e oa teir strategiezh evit goudoriñ ar plantoù. Pe implij pesticid, hein, antibiotik, hein, a lavarfen, pe implij OGMoù, da lâret eo cheñch an ADN, pe implij ar pezh hon eus ni kinniget a zo stimulation des défenses naturelles er parkeier, enfin, evit ar gounidigezhioù. Hag an dra-se a zo bet hag a vez gwerzhet atao ar produioù-se. Ya, bez e vezont gwerzhet, ne lavarfen ket enfin, Gwemar e deus graet perzh bras, hein, peogwir evel just on bet taget deus un, enfin, on bet taget bras gant an agrokimiezh, hein, hag zo klask gwerzhañ, ok, fongicide, herbicide, traoù-se. Met ar pezh a c'hoarvez bremañ eo e vez memestra muioc'h-mui komprenet ez eus n'eus ket nemet perzhioù mat gant ar pesticid. Hag enfin, bon, an dra-se a zo saotrañ an douar hag an dour. Hein. Setu tamm ha tamm e teu, enfin, tamm ha tamm e teu an interest, enfin, muioc'h-mui a interest a zo gant an dra-se, quoi. Hag ez eus ur bern e gwirionez, ur bern embregerezhioù amañ e Breizh dreist-holl, hein, o stennañ traoù deus ar bezhin, evit resis ober traoù, vaksin, hein. Bez eus un embregerezh a zo anvet Olmix, hag a zo diazezet e Pondivi, Pondi. Setu labourat a reomp gantañ ivez. Bon, Gwemar hon eus darempredoù c'hoazh, hein, hon eus atav. Mais bon, Gwemar a zo bet adkemeret gant tud a vro India, setu betegen ne velon ket penaos e rimp pelloc'h. Meur a embregerezh a zo hag a zo just a-walc'h o klask estenn traoù deus ar bezhin evit lakaat war ar parkeier evit deus un tu hag ivez lakaat implij an dra-se. Evit an anevaled hag evit mab-den. Pezh a lârez a zo dedennus ken-ken, pa soñjer ba kleñvedoù zo evit mab-den, da skouer ar c'hrign-bev. Pad pell amzer zo bet klasket distrujiñ ar selulennoù a oa fall e-barzh ar c'hof, eus un tu. Lod all zo klask pe ur vaksin pe cheñch an ADN. Ha lod all bremañ zo klask henchoù nevez da lâret eo e-lec'h distrujiñ sikour kentoc'h ar pezh a zo yac'h, ar pezh a zo mat e-barzh ur selulenn hag ar pezh n'eus dimp nerzh ha startijenn evit kreskiñ gwelloc'h. Setu tamm pe damm ar pezh a ginnigez ivez gant ar pezh 'teus kavet 'ba ar bein hag ar pezh a zo bet taget ken kreñv gant an agrokimiezh. Ya, ne lavar, enfin, ar c'hin-bev a zo memestra ar c'hleñved un tammig ispisial peogwir eo, bon, just a-walc'h eo dérégulation ar cellule. Mais bon, ma soñjer ouzh kleñvedoù zo evel a zo o tont eus ar bakteri pe ar virus, just a-walc'h, e-lec'h klask lac'hañ ar bakteri, da lâret eo an antibiotik, hein, implij antibiotik, e c'heller just a-walc'h sikour an aneval pe ar plant a sikour anezhañ d'en em zifenn kreñvoc'h. Bon, gant an anevaled ar strategiezh-se a oa anavezet dija hag a zo vaksinañ. Hein. Mais pezh zo, ar vaksinañ a zo, bon, se zo ar memes strategiezh, quoi, mais gant molekulennoù o tont deus ar bezhin hag bon, da'm soñj e rankfen lavar an tammig, bon, ar molekulennoù-se, ar pezh a gont eo ar re-se a zo polymer a sukroù, polysaccharide, met ouzhpenn int sulfatet, da lâret eo o deus sulfat war ar jadenn karbon, ar jadenn karbonek. Hag an aze zo ur pezh pouezus-kenañ evit o aktiverezh, quoi. Na zo traoù ez-pleustrek benn ar fin a zo bet graet gant ar pezh ho peus kavet amañ gant ar skipailhoù skiantourien. Peseurt traoù all a zo bet kavet ganeoc'h pe a vez klasket ganeoc'h da implijout war ar buhez, tost war ar buhez bemdez? Ba, me 'm eus c'hoant lavar amañ er station biologique e Rosko ez eus daou seurt skiant dre vras. Ez eus ar biologiezh hag ivez an ekologiezh. Hag ma choman a-za un tammig gant ar biologiezh, bremañ e ranker mont war-zu an ekologiezh. Me n'on ket un ekologour, setu ne lavarin ket traoù don war an aze, met an hanter deus ar station a zo ekologourien. Ha setu ret eo dezho kompren petra eo an endro mor, peseurt darempredoù a zo e-touesk an ekosistemoù, hein, da lavaret eo etre buhez an, enfin, bevoniezh an ekosistemoù hag an endro, etre ar pezh a zo etre ar boudoù bev just a-walc'h a zo en ekosistemoù, hag an aze a zigas daou seurt dra. Deus un tu e c'heller kompren en a-raok petra a c'hoarvezo gant ma vo gant cheñchamant an hin. Hein. Bon, ret eo moaien, ya, petra a c'hoarvezo, quoi. Hein. Hag, bon, ez eus moaien kompren un tammig pe prédire, hein, ar pezh a vez raktresañ ar pezh a vo a c'hoarvezo. Ha deus un tu all, muioc'h-mui a evezh a vez lakaet war ar servijoù ekosistemek. Hag ret eo deomp just a-walc'h kompren ha reiñ da welet ar servijoù ekosistemek a zo evit mab-den. Da lâret eo, ma zistroomp war ar bein, bez hon eus leun a draoù da zeskiñ c'hoazh tro-dro d'ar bein, tro-dro da berzh ar bein e-barzh ar mor, hag an eskemmoù, an darempredoù gant ar bein, ar mor, an heol, an aer. Ya. Bez e c'heller mont donoc'h war enfin, displeg. Bon, da gentañ ret eo gouzout memestra ez eus miliadoù a gouenn bezhin, hein, da lâret eo, of, enfin, hag ouzhpenn n'anven ket anezho tout, hein, mais bon, lakaomp 10,000 a gouennoù. Setu bez e c'heller studiañ a-biz er gouenn hag gwelout memestra gant ur gouenn all, dreist-holl ma vez er vezhinenn ruz, er vezhinenn du, er vezhinenn c'hlas, n'eo ket ar memes molekulennoù a vez kavet e-barzh, hein, e ranker kompren, e c'heller studiañ pizh, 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 pizh. Se zo un dra. Un dra, da'm soñj, ar pezh a zo pouezus bremañ a zo klask gounit ar bezhin amañ e Breizh, pe amañ, bon, e Breizh, hein, peogwir Bro-C'hall ne vez ket kalz a enklaskerien war ar bezhin en tu all da Vreizh. Da'm soñj e vo, enfin, studiañ biologiezh ar reproduerezh. Bon, da'm soñj e ouzomp ur bern traoù dija, met memestra klask gounit ar bezhin-se. Hag an diazez an ahe a zo biologiezh ar reproduerezh. Mais mod pe vod, m'hon deus c'hoant gounit ar bezhin da skouer evel ma vez graet e Lesconil, hein, gant tud Algolesco, bon, ba bez eus, da soñj eus muioc'h evit 100 devezh-arat a c'hounidegezh, da'm soñj eo wakame. Non, sevel bezhin. Sevel bezhin, ya. Sevel bezhin. N'eo ket wakame eo Laminaria saccharina, pe wakame asambles. Ba, tamm ha tamm e vo ret klask selektioniñ variété hag a vo gouest pe da greskiñ buanoc'h pe da difenn a-enep ar c'hleñvedoù. Te soñj dit e vo debret muioc'h-mui a vezhin just war en amzer da zont, pezh a vije mat en ur mod evit an douar, a ret eo nebeutoc'h a loened disavet, nebeutoc'h a blantennoù all, muioc'h a vein debret gant an dud? Forzh penaos e vez debret bezhin e Bro-Azia, forzh pegement. Dija. Da'm soñj ez eus 20,000 a donenn, 20 milion a donenn bezhin a vez produet er bed a-bezh, dreist-holl en Azia, hag an darn vrasañ deus ar bezhin-se a vez drebet gant an dud. Hag e Breizh vo memes mod en amzer da zont? Gwell e vo, met dija bez ez eus meur a embregerezh a glask implij bezhin evit boueta mab-den. Bon, Algue Service, Algoplus, n'eus ket soñj ken, hein, mais muioc'h-mui. Hag bon, betek-henn evel-just, n'eus tra da wel gant ar kantadoù pe miliadoù a embregerezhioù ez eus e Bro-Azia, koulz e Japan, China, Korea, Indonezia. Hein, bon. Mais perak ket, dija n'eus ket a-walc'h a danvez kentañ, matière première, amañ e Breizh evit ar marc'had-se. Setu mod pe vod e vo ranker sevel bezhin, hein, gounit bezhin. Se zo un dra. Un dra all eo, bon, bez eus dre vras amañ, enfin, n'eo ket amañ, bremañ, hein, implij ar bezhin a zo tri dra. Pe sevel produit, enfin, treuzfeurmiñ bezhin evit ma boueta an dud. Bon, boueta a zo, bon, un tammig eo ma vije kornichon pe boued touseg, enfin, n'eo ket, an ahe ne zigas ket kement a energiezh, mais bon, plijus eo sañset. Saourus. Saourus. An hent a zo bras ivez, a zo eztennañ phycocolloïdes, hein, da lavaret eo kolloidoù eztennet eus ar bezhin, da lavaret eo alginat, karagenan hag agar. An mare dija a zo pouezus kenañ amañ er vro. Hein. Bez eus, da skouer ez eus daou embregerezh e Penn-ar-Bed hag a zo, meus ket soñj, Danisco deus un tu hag ar c'hoazh int bet gwerzhet. Mais bon, daou fritur bras hag ar garan mare. Hag an trede eo eztennañ molekulennoù a vez implijet pe evit ar yec'hed, dre vras, da lavaret eo evit ar yec'hed, da lavaret eo yec'hed resis, met ivez kosmetik, thalassotherapie hag all hag all. Hag amañ, evel just, Breizh a zo lec'hiet bras, enfin lec'hiet brav evit ober an ahe. Pet den zo labourat amañ bar CNRS ba Rosko, pet skiantour, pet den dre vras tro-dro d'ar bein? Da gentañ em eus c'hoant lavar dit n'eo ket ar CNRS nemetken. Ouzhpenn-se, me zo gopret gant Sorbonne Université, skol-veur Sorbonne. Tu perak, bon, ma lavaran CNRS nemetken, bet on bet er CNRS pas très vloaz, mais bon, vraiment gopret gant Sorbonne Université. Hag pouezus eo memes tra, ar station zo bet krouet oh, tost 150 vloaz zo gant ar professeur, ar c'helenner de skol-veur Sorbonne, hein, a oa anvet Lacasse Duthiers. Bon, setu ret eo memes tra. Hag ar CNRS zo deut war-lerc'h, just war-lerc'h ar brezel, an eil brezel, hein, mais bon, ar CNRS eus lakaet ur bern traoù amañ. Perak, peogwir rener ar station a oa ivez rener ar CNRS, a oa ivez a zo bet rener ar CNRS pad 45 bloaz, setu, bon. Ar CNRS deus graet kalz evit ar station amañ. Bon. Echu, enfin, echu gant ar barantez. Non, a-bouez bras e oa un lar e zio maman, memes tra liammet deus unan eus skolioù meur, allez, brudetañ pe brasañ er bed. Ben ya, war ar renkadenn pe renkadur Shanghai, da skouer, ar Sorbonne Université a zo unan deus ar, enfin, da'm soñj a zo 28. Mais war skianchoù ar mor eo trede er bed, hein. Gant daou skolioù meur all eus ar Stadoù Unanet. Setu Sorbonne Université, bon, a zo an trede. Brest, padal, a zo 12vet. Pezh n'eo ket fall dija tamm ebet. Hein. Setu amañ an dra a ziskouez mat pegen liammet eo Breizh ouzh aferioù ar mor. Gant daou skolioù meur lec'hiet mat-tre er bed a-bezh, Skol-veur Breizh-Izel ha Skol-veur Sorbonne. Bon, evit respont resis da skoulenn, da'm soñj, tost 40 enklasker a zo labourat war ar bezhin. Padal ez eus war ar bezhin, an dra-se a zinifi deus un tu ar bezhin dre vras, hein, seaweeds, da lavaret eo bezhin bras, met ivez ar bezhin a zo kelligelloù, ar phytoplankton. Hein. Da'm soñj, ya. Ya. Ha mod all ez eus tud all o labourat war penaos, war an invertébré, an dra zo, setu etre tout e ra etre 65 hag 70 enklasker. Hag ouzhpenn-se, evel just, ez eus an holl hag a zo tro-dro dezho, teknisianed, ijinourien, tud evit ar melestradurezh. Tu perak omp tost 300 bremañ. 300 den e labourat amañ bar Rosko, tro-dro d'ar c'hlask, ma vije war ar bein, pe an traoù tro-dro d'ar bein hag ar mor, quoi. Ya, 300 den. Ha penaos teus graet evit disachañ kement a dud, kement a skiantourien, a bennoù bras, da zont amañ? Breizh-Izel, ha 'momp ket 'ba Brest, ha 'momp 'ba Rosko, da labourat amañ. Ba, da gentañ n'eo ket me em eus krouet ar station, hein, evel-just, krouet eo bet, em eus lavaret, gant ur paotr anvet Lacasse Duthiers, e 1872, an are zo pell zo dija. Setu tamm ha tamm e deus kresket an niver a dud o labourat amañ. Met pa 'm eus me kroget gant va c'harg a rener, d'am soñj e oamp 160. Ha bremañ on, ya, 300 a lavarfen. Ha penaos 'teus graet just war evit kaout ar c'hresk-mañ spontus? Ba, chañs hon eus bet. Chañs hon eus bet. Enfin, chañs. Ar mod e oa o labourat war... Penaos ar c'hiz e oa labourat war traoù ar mor, dreist-holl war biologiezh ar mor deus un tu hag ekologiezh ar mor deus un tu all. Setu ar CNRS hag ar skol-veur a oa techet da lakaat tud amañ o labourat muioc'h-mui. Setu ni hon eus gellet kreskiñ peogwir ar CNRS memes tra zo enfin, un embregerezh bras kenañ, hein, 30 000 den. Hag a skol-veur a zo ivez un embregerezh skol-veur, enfin skol-veur Sorbonne a zo ivez ur skol-veur bras kenañ. Setu kendrec'het hon eus ar CNRS ha Sorbonne da lakaat tud amañ. Peogwir pe en ur embochiñ anezhañ, pe e lakaat tud just a-walc'h da zont da labourat ganeomp, met hag o doa dija ur post pe er CNRS pe er skol-veur. Pe dreist-holl er CNRS. Hein, peogwir er c'hlasker er CNRS a c'hell mont lec'h m'en deus c'hoant, quoi, hein. Ba, evel-just e ranker bezañ asantet gant ar CNRS, met dre vras e c'heller fiñval. Ha peseurt plas zo bet tapet hiziv gant Rosko, gant tout an dud-se ba Rosko, pa vez keñveriet deus pezh vez kavet ba broioù all, ma soñjer pe bar Stadoù-Unanet, lec'h ma'z eus ni klaskerien, enfin klaskerien a zo barrek ken-ken, petramant deus broioù doare Japan pe Korea a zo boazet just war da sevel bein, da zebriñ bein, da ma soñj, da studial ar bein 'baoe pell. Bon, da gentañ e c'heller lavarout hag e gwir, hein, emañ ar station biologique Roscoff a labourva brasañ e bro Europa evit ar pezh a denn deus biologiezh hag ekologiezh ar mor. Ket bet atav e veze, met bremañ eo da vat. Hag Europa a zo ur ger a zo deus sikouret ac'hanomp kalz ivez, hein. Peogwir e c'heller memes tra gant ar c'homision europeanek int techet da lakaat arc'hant war an enklaskoù, war ar stummadur uhel, hag ivez war an infrastruktur. An infrastruktur a signifi pe al labourvaoù, ar savadurioù, quoi, hein, pe ar mekanikoù a vez implijet evit d'ober enklask. Hag aze, just a-walc'h, ni zo e penn un infrastruktur a vez anvet, bon, e saozneg eo European Marine Biological, non, e penn lod Bro-C'hall, un infrastruktur europeanek a vez anvet European Marine Biological Resource Center. E galleg e vije Centre National de la Recherche, non, Centre National des Ressources Biologiques Marines. Hag dont a ra arc'hant dre an hent-se, quoi. Bon, se zo evit hor plas e-barzh bro Europa, d'am soñj, hon eus ul levezon vras war biologiezh hag ekologiezh ar mor. Evit ar pezh a denn deus an traoù etrevroadel, ar Lec'h ma vez ur bern tud o studial eo o ober enklaskoù eo bro Azia. China, Japan, Korea, Indonezia. Lavaret em eus an dra-se dija. Hag aze on brudet ivez e-barzh ar broioù-se. Brudet omp gant ar peogwir brudet omp gant ar skiant a reomp, quoi. Hag just a-walc'h, ar sizhunvezh tremenet, em eus bet, hon eus bet darempredoù gant tud o tont eus Bro-Korea, Korea ar Su. Hag o doa c'hoant kaout un emglev ganeomp, evit ober skiant deus un tu, met ivez evit labourat gant an embregerezhioù. Setu hor embregerezhioù deomp, o embregerezhioù dezho. Ha deuet int, ar wech kentañ int deuet, an dra-se e oa e miz Du, ar bloaz paseet, goulennet em eus diganto, mais perak e teuint amañ, quoi. Hag lavaret o deus din, ba peogwir oc'h ar re wellañ war ar bezhin. An dra-se zo drôl a-berzh deus Azia, just. Enfin, evel-just, n'omp ket naïf hag e ouiomp mat, e on gouest da lakaat pennadoù skiantel brudet-tre hag o deus un impact a vez lavaret pouezus-kenañ. Met plijadur a ra memes tra gwelout tud hag e oant niverus, hein, e oant un dek bennak, o tont deus ur plas e kreisteiz Korea ar Su, just a-walc'h, hag o doa c'hoant resis ober un emglev ganeomp. Setu deuet int en-dro ar sizhun paseet hag matre e teuimp en-dro e miz Du. Mais an dra-se zo just a-walc'h evit bon, n'eus sekred ebet, hein, evit kaout arc'hant, evit diorrenniñ o flas, hor plas. Penaos e welez-te an amzer da zont 'benn 10, 20 vloaz a-fet plas ar bed hag a teus studiet ken pizh? Bon, deus un tu, ez imp donoc'h-donañ war gouizidigezh ar bed. Amañ, ni zo studial resis bezhin du, bezhin reizh. N'omp ket re o studiañ bezhin gwer. Tre peogwir eo re dost eus ar plantoù, mais bon. E gwirionez ur bern draoù dedennus war ar bezhin gwer, ne c'hellomp ket ober tout, quoi. Hein, setu en em spesializet omp war ar bezhin du, ar bezhin reizh. Ar bezhin gwer, ar bezhin red, non, ar bezhin ruz, digarezit. Bon, da skouer, hein, bez eus ur raktres diwar anvet Feo Explorer. Bon. E lec'h ma vo diskrivet 40 genom a vezhin du. Betek-henn hon eus graet nemet unan, hein, Laminaria digitata. Bon, hag ni zo ober 40 genom. Hag an dra-se, just a-walc'h, a c'hello displeg deomp penaos petra zo al liammoù etre ar genoù deus un tu hag an doare d'en em ziorrenniñ, an doare d'en em zifenn, an doare da vezañ gouest da vezañ penaos uhel er mor pe izel er mor, traversé. Setu aze, enfin, ez eus atav deus an aze, quoi. Hein, N'eus ket chañs de petra e oa ar goulenn dija? Ar goulenn a oa an amzer da zont, plas ar bein en amzer da zont. Barzh hor buhez, barzh hor boued, barzh hor yec'hed, barzh an natur, evit cheñchamant an hin, an amzer. Bon. Bez ez eus ivez... Enfin, an dra a zo pouezus amañ eo an ekosistemoù a zo anvet, a zo Levezonet bras gant ar bezhin. Ha dreist-holl gant an tali. Peogwir an tali a zo goudoriñ ur bern gouennoù all, pe deus bezhin, pe anevaled. Setu ekologiezh an tali a vo pouezus kenañ. Met ar pezh a c'hell c'hoarvezout ivez, matre e c'hoarvezo, bon, d'am soñj e c'hoarvezo, met ne c'hellan ket bezañ 100% sur. Sur a-walc'h e vo ivez gounidigezh. Muioc'h-mui a gounidigezh sevel. Deus un tu sevel bezhin, deus un tu all sevel ourmel petra 'veze. Pe istr. Hein. Hag aze, just a-walc'h, matre ez eus moaien ober ar pezh a vez anvet aquaculture multitrophique intégrée. Da lâret eo, sevel traoù asambles, sevel plantoù ha sevel chatal war ar memes tro. Pa lavaran chatal eo eoged travel-se quoi. Aze e rankemp ni diskiñ an dra-se. Bon. Hag atav da geñver ar bezhin, ret eo deomp ivez diskiñ penaos produiñ ar molekulennoù. An doare gwellañ da broduiñ ar molekulennoù a zo mat evit ar yec'hed ha travel-se. Hag aze ivez ez eus teknikoù, aze e vez implijet enzimoù, hein, da skouer, e vez produet enzimoù evit bezañ gouest da drouc'hañ ar polysaccharides. Bon, setu muioc'h-mui e vo deus an dra ivez, da lâret eo. Bon, skiant, sevel bezhin asambles gant traoù all, hag ivez sevel teknikoù evit bezañ gouest da eztennañ ar muioc'h a dra deus ar bezhin. Ar goulenn duvet, pa sellez deus tout al labour teus kaset a-benn dibaoe ma voes bezhiner yaouank pa voe studier hag ar pezh out benn da gaout bar bein, da glask bar bein, da sevel amañ bar Rosko, peseurt soñj a deu dit? Bon, deus un tu e ranker lavar, n'eo ket me va-unan e deus kaset al labour-se a-benn. Buan a-walc'h em eus bet ur skipailh da gentañ, ul labourva war-lerc'h, hein, setu d'am soñj, ni zo bet betek 80, ma n'eo ket 100 dud, 100 den o labourat war ar bezhin, ha evel-just n'eo ket me va-unan eus graet an dra-se, dreist-holl pa on deuet rener deus ar station, bon, ba, c'hellen ket pakañ partout, hein, setu ret eo oa ober traoù all. Bon, setu peogwir e c'houlennez, d'am soñj, ya, d'am soñj on eus memes tra. Hadet, semé, hadet, ya. Hadet, ya. Hadet, ya, ur greun, quoi. Hein. Bon, bez e oa tud all o labourat war ar bezhin, met a-raok, hein, pa on engavet, me zo engavet amañ e 78, met oa nemet tud o studial ar reproduerezh. Setu me 'm eus digaset ar biokemiezh hag on bet, enfin, ur bern tud o deus heuliet ac'hanon war an hent-se benn ar fin. Hag atav em eus bet c'hoant mont don war ar skiant, an dra-se n'eus ket moaien ober mod all forzh penaos, peogwir deus un tu ar CNRS hag ar skol-veur n'eus nemet ar skiant a gont evito, hag an dra-se zo normal. Normal. Hein. Mais deus un tu all em eus bet c'hoant ivez, matre peogwir e oan ijinour e agronomiezh, em eus bet c'hoant labourat gant an embregerezhioù. Hag an dra-se a za asambles, quoi. Setu matre an doare hon eus ni d'ober hag a zo kenderc'hel war ar skiant, ken labourat gant an embregerezhioù, hag aze just a-walc'h hon eus c'hoant sevel ur seurt park d'innovation, park skiantel, hag a zo anvet Blue Valley, Blue Valley pe Blue Valley Park. Ha Blue Valley a zo an droidigezh resis deus an lec'h e-lec'h m'emaomp, al Aber. Peogwir un aber a zo un draonienn vorel. Setu e-benn ar fin hon eus ijinet an anv-se Blue Valley, Blue evit mor ha Valley evit draonienn. Met aze just a-walc'h ez eus ar ster mor ha Valley zo teknologiezh. Setu mechañs e c'hellimp, mechañs on o perzh gant an are, hag bon, an are zo ur bern traoù c'hoazh da ur bern avanturioù da gaout.